Tala Fou o tala mai Ausetalia ale radio Samoa mo le nei solulu. Wa iei whamasino i Ausetalia wa tūsia sa lātou tūsi i whai pule o Ausetalia ma tala sangaina le lātou whaia wawe o na whaatu o se Federal Integrity Commission o se ngā yuinga e manatunisi e le māsani ei i se teimi o whaatou sina o le pālota ma le lalata mai o le pālota. Mo li putia le SBS i le so le pāremio o Australia Scott Morrison na ia whaingoa le Independent Commission Against Corruption po le ICAC o le Kangaroo Court o na o le whaia o whaamasino ngā whaalawa i tele. O le tūsina tu whaatsia le Centre for Public Integrity no nātou tā ua e mana o mia se tō tino mālosi e alo fiai le whaaleanga ina tele o whainga whaatemo kalasi le tunu. Whai mai le pāremia ia e pule lava fo i whaamasino lātou ia i o lātou manatu. O lo tau whai tutu sa lava le vang whau whai le Labour ma le so whaatasi po le coalition i le au whai o pālota whaataitai o lo whai a pēi le tunu le teminei a lumana iei le pālota i le asato nai. Le amatanga mai o le vai aso na mai tawina i le lifo le langolango le tuatele le vang whau whai le Labour i le mai o nisi o whinaunga ma campaign sa whaawau pēa mai le lima vai aso taruai. E se mata upolo o whai roai whina ngano whaadi o taitai ma lātou vang whau whai ma lātou polisi wo fuafua mo le atunu pe a whai e whamnia ina i le pālota. Wo whaalawi roa i le asora na finisi o polisi e le whainga mālolo i nei, pe i tai oro whaatadia le whaalawi roa i na mai alo i o polisi ma fuafua ngā le leipa pe a whai e whamnia ina i le pālota anisi o mata upolo o tunturi roa i le to tele. O ana nafina a matatatala i le avanoa mo le whai o pālota so se tasi e anga waa. O le so le wafuafua e su e leo le li mai Brisbane le lo msaromia i le whai o ni whaamatau se lua e whaatatau i ni pomu i Brisbane. Ta wale ni pote le li e fastfood wa tausanga na pu e leo le mai ai ona wala awane le bomb squad i nisi o whae tu o Brisbane i leo au na nafi po le afo le tolu whai mai na ave sea umai le to telo tangata mai ia whae tu ma loka e leo a o whai su enga. Sa whae lo fo e leo mulimuliana le mawaina ni ai te maulo msarumia, ma ui wato e whae au ngaina ia polo inga mole puipuinga na whae e lea sona nafi, pe i tai olo o mata i tū pēa leo le nei mata upu, ma ua ave na fo le taavale le tangata lea mo su enga. Ina i whae ni mōrianga le te minei ono lo whaatari leo se ia mai a su enga fo mai o lo whanga solo. O lo whaia nei se suenga le whaalablava na tawhanai nai se whale le tu i se sifo sini i le pōna pōma whaelo mai se manua a whiai ni tangata se toa tolu na iei to tonu. Whai mai e toa ruari ma se tamai tai na iei lea whale i le teimi na tawhanai nai ma whetaua ina fo i se van lanu pae na wa ai i lea whae tu i lea teimi. O le pitonu o Leppington, le tupu ma iei lea whaalablave, whaelo fo i le ripote le 7 News, whatoa a toa le ono masina seisi fo i whaalablave whaapea na tupu le mga ala lava lea tasi na manua ai seri e lua sa furu valu tausanga e whaatolu o na tawhanaina le vae. O lo ta ue le ripote e fōringa iei fo i se sootanga i kengi, ma le whaalablave le i lewa atu nei na tawhanaina i se auso, ma mani wai le isi o maa sahed, a e tinga ai nai le isi o na uso o le taitai o le Common Gero o lo i le whale mai mo tong fitinga. Ma le taramuni muli, o le tamai tai Tala Fou o Gabby Canasay, o wha mawina nei o ia le tangata o pito i lei titi a Ausetalia, o mawhaio nā ea le maunga o Everesti po Mount Everest e peo na lawi lo ai le rarangi. O Gabby e na o le se furu iwa tausanga mai melepone le whae tua Brighton, wa ia au sia le aturanga i le maunga o pito mawalunga i le rarangi, whai mai a ia o se langona o pito ese fo i lea ua o ia ilo na tangata. Whai maina iei whaatasi ma siona tina ma pea ma le tūrā o iei le tumutumo le maunga manisi no lātou malanga whaatasiane. Ta ua Gabby o se tūlanga o le ale ngalo ia teia a o le tāua foi o le tū leo le ngarurua whaatasi ma le lango a isi e pe o lona ainga ia maisi ua mawhai eio na ia ausia le tūlanga. Na ia tā ua o le se furu whao na tausanga na whaatūranga ila na moe mitinga lea e fia ea le maunga o pito mawalunga le larangi ia o lea la ua whaatinoina ile na o le se furu iwa o na tausanga le matua. O tala na le radio Samoa mai Ausetalia ile nei awa oli.